Yehova Karai Kasang a mungga hpe e, hpang tsun na matu, ahkaw ahkang jaw ya, ahkaw ahkang hpe lu la majaw, shawng nnan Karai Kasang hpe chyeju dum ai re. Ndai hpe e, shatsam ai anhte kanu kawa hpung lawa hte e, hpung Jisu ni, hpung kanu kawa, hpung sha yawng hpe mung, chyeju dum ai lam shawng nnan tsun yu re. Dai ni gaw, anhte yawng chye nga ai hte maren, Hkristan dinghku bat, Hkristan dinghku bat laban hku na anhte sat da ai hte maren, anhte buga hte gaw ya, ndai hkying hta ya, anhte buga hpung shagu hta e, ndai Hkristan dinghku bat hpe e lam yu myu hku na galaw ai hkying ten rai nga ai. Anhte buga hkan e nga jang gaw, anhte Hkristan dinghku bat hpe e, bat mi tup, ramma ni hku na dinghku kawan ai zawn re ni, matut na anhte dinghku, Hkristan dinghku ni hku na kanau masum ai amyu myu re lamang hku na i, na ma ni, ramma ni, kanu kawa ni, ndai zawn na, lamang amyu myu hku na anhte buga hte dinghku galaw chye ga ai. Rai na, kasi la gung ai dinghku zawn re ni hpe anhte kumhpa shagrau ai zawn re ni, ndai lam ni hpe anhte buga hkan e anhte galaw chye ga ai. Dai ni anhte KCPC nawku hpung hta rai timung, ndai hpe anhte myit dum nna, dai ni gaw Hkristan dinghku bat ngu hpe anhte myit dum let e, dai ni na mungga hpe anhte rau sha n-gun atsam jawm la ga, ngu na shawng nnan ga saw mayu re law. Dai ni na mungga ga baw hpe mi anhte hti lai wa sai chyum ga hpe npawt tawn nna ngai hku na e, shim lum ai dinghku ngu na ga baw dat da ai hku re, shim lum ai dinghku, ya. Ga baw hpe shawng nnan sang nang ga nga yang e, shim ai ngu ai hpe e tsun mayu ai e, shim ai ngu gaw hpa hpe tsun ai ta e, machyi shim ai. Myen hku tsun ga yang, စိတ်ချရခြင်း e, shim ai e, ndai lam hpe tsun mayu ai, machyi shim ai. Ngai ga shadawn langai mi tsun mayu ai. Ngai ndai Japan de ntsa shi ai shaloi, Yangon kaw rawng nga ai hkying ten hta e, shana shagu bat mi hta kalang ngu na galoi shagu manam sa jep ai i, anhte yawng mung hkrum ga na re ai. E, sinsi dai nga na i, nye nta gaw ma ni grai law ai, ma grai law ngu gaw, kana ni na kasha ni yawng mahkawn shabrang yawng maren sha re hkrai hkrai rai nga. Yawng anhte marai sanit matsat dang nga ai. Dai gaw she, buga na manam ni mada, manaw manang ni mada na, nye nta gaw rai mung sha grai law hkrum nga. Shana shagu e sin tai na ye, lana ni mung n mai byet ai. Rai timung, ayan na mung jep dut ai. Langai mung shim ai hku n lu nga ai ye. Inghtaw uzi kadai re nga, sa yang, ngai re ai ngu n kam ai, hpang jang yawng maren rai taw nga ye. Hpa jang she, grai myit hta tsun nga yang, grai se nau she byin ai ye. Galoi mung myit hta, galoi mung dai hpe maja ra taw zawn gaw, shanhte sa jep ai ten mung galoi ten tang yang, shana ip tung 1:00, 2:00, grai ip pyaw taw ten hta she, chyinghka sa gaw ta grung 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 ndai n bung ai ni, ndai hka na teng nga yang, akyi agrung na, dai hku na, sa jep jep re ye. Dan e hpe jahkring hkring katu hta shaloi myit hta hpa ngu na grai n shim ai zawn nga, grai nga n pyaw ye. Dai majaw hpa ngai nta htawt mat dai gaw du mat wa ai. Moi gaw Kandawle kaw nga dai gaw na htawt dagum ga dai ngai htawt mat wa ai ye. Tsun mayu gaw, tinang a nta kaw nga ai pyi naw gaw, shim ai hku na n lu nga ai zawn nga, myit hta n ji n bung ai pyi na. Dai ni Japan kaw bai du shaloi ngai nang Japan kaw na ni hpe tsun ai. Japan kaw grai shim ai ga re ai, ngu, tinang nta, tinang e, shim ai hku na lu nga ai, hkrit ra she nga tim, tinang nta rawng nga shaloi, kadai hpe hpa n sa ra, kadai hpe hpa n sa tsun ai ye, grai shim ai hku lu nga ai, ngu na, dai ngu na ngai pyi tsun tsun re i. Dai majaw shim ai ngu hta e, anhte dum nta kaw e shim ai lam ngu gaw, grai na ahkyak ai ngu hpe e, mu mada lu ai ye. Matut na lum ai ngu hta e, myit lum ai hpe tsun mayu ai ye. N garen ai ye, myit hta lum nga. Anhte nta langai ngai gaw anhte shang wa shaloi, myit hta grai lum ai, grai simsa ai zawn nga ai ye. Ga shadawn anhte nta langai ngai gaw anhte manam hku na sa wa shaloi, nta madu ni hku na anhte hpe grai re na, kabu gara hkap tau la shaloi, ni sum mi ma hte anhte hpe hkap tau la shaloi, anhte manam tai ni grai myit hta lum ai lam hpe e hkam la lu ai. Ndai hpakan de na kanu kana langai mi hpa tsun ga ta nga yang, manam ngu ai shang gaw, manam ngu hpe da, mani dan na n-gun pyi n nga ai da, hpa majaw nga hpakan nga chye hte maren e, galoi shani shana kadai gara gaw nta masha re, gara gaw manam re mung n chye le ye, nau daw jin na shi gaw, manam hpe yu, manam hpe mu jang da, mani dan na atsam pyi n nga ai, nga na shi dan nga tsun ai. Dai shaloi ngai hpa tsun ai i nga yang, dai hku shi tsun u, ngu i, nang ya hkra galaw wa ai gaw, ngu, manam jaw ai ngu gaw, ngu i, lamu kasa ni hpe daw hkrup chye ai, nga na chyum laika gaw rawng ai n re i, ngu, dai majaw, dai hku n mai tsun ai, ngu na ngai gaw shi hpe tsun ai ye. E law, ngai mung, shi mung, ngai mung nau jin na majoi tsun shahta chye sha re, nga na dai hku na shahta hkat ai i, dai kanu kana de. Tsun mayu gaw, anhte nta langai gaw anhte shang wa shaloi, nta madu ni hku na e, myi man nsang hpe yu na she anhte manam ni gaw, shang wa ai masha ni gaw ye, hpa ngu na, nta madu ni myi man n tsawm jang gaw, myit hta n pyaw ai le ye. Dai majaw, kalang lang gaw dinghku manghkang a majaw, kalang lang dinghku kaw n pyaw n ngawn ai a majaw mung, dai manam hpe galaw gaw n rai timung, anhte a arawn asam wa she, dai hku shapraw wa dat ai shaloi gaw, kalang marang sha sa manam hku na yu shaloi gaw, ndai nta gaw mala la nga i, dai hku nga na, myit kau chye le ye, dai majaw ngai dai kanu kana hpe ngai tsun ai, na a lam hpe sakse hkam na gaw dai manam ni re ai, ngu na ngai tsun ai ye. Nang hpe kaja hku na, nang ndai nta masha ni gaw kaning re re, ndai dinghku kaning re re ngu sakse hkam ya na gaw, ndai manam ni she re ai, ndai manam ni kaw na sha, masha law law kaw e bai du mat wa na re ai majaw, nang kaja law law galaw kaw na, kalang mi ram sha nang myi man nsam jahten kau dat jang gaw, ngu dai gaw na a matu n kaja minus byin mat na re, ngu na ngai shi hpe dai hku ngu tsun ai ye. Dai shaloi shi grai chye na ma de ye. Tsun mayu gaw, anhte dinghku hta e lum ai ngu ai hpe e, anhte yawng hkra hte mung anhte hkam sha ga na re ye. Nta nkau kau hta e, myit hta e, lum ai lam n nga ai nta ni, law law anhte Hkristan dinghku ni hta e byin chye ai ngu hpe myit mada, mu mada lu ai hku re ye. Dai majaw, anhte kashu kasha ni nkau mi, dum nta gaw n pyaw dum ai, dum nta gaw n lum ai a majaw, dum nta gaw e n pyaw dum na shinggan de pyaw dum mat wa ai, anhte kashu kasha ni law law nga hpe mu mada lu ai. Tsun ga nga yang ga shadawn, kanu kawa, ayan na ga law hkat ai nta kun ye, ana, ayan na, tsun ga nga yang, tsa chyaru lu taw nga ai, dan ai na, galoi mung e, myit hta e, lum ai lam n lu la e, dan e nta ni hta e, anhte kashu kasha ni hku na e, shim ai lam hpe n lu la ai, lum ai ngu ai lam hpe n lu la ai majaw, shinggan de sha grau nna pyaw dum mat wa ai, dan re kashu kasha ni nga ai nta ni mung anhte mu mada lu ai e. Dai majaw, shim lum ai ngu gaw, anhte grai ahkyak ai ngu ai hpe e, mu mada lu hku re. Matut na e, dinghku ngu hpe anhte matut na bai yu wa shaloi e, dinghku ngu ai gaw, shinggyim masha tai sai hte ndai dinghku ngu gaw grai ahkyak ai ngu hpe mu mada lu ai. Shinggyim masha shagu ngu na gaw, ndai dinghku kaw na hpang wa ai. Langai hkrai tinang hkrai tinang pru wa dai n nga, dinghku ngu kaw na hkrai pra wa hkrai re, dinghku ngu kaw na hkrai npawt hpang wa hkrai re ai ngu hpe tsun mayu hku re ye. Kaning re arawng aya kaba ai, gade matsan ai, gade lu su ai wa rai timung, langai hkrai gaw dinghku ngu ai kaw na hpang wa ni anhte rai nga ga ai. Dai ni uhpung uhpawng ngu ai ye, nawku hpung, uhpung uhpawng mahkra mi anhte hti lai maw sai, Jinghpaw gaw mung, nawku hpung mung dinghku kaw na hpang ai ye. Dinghku n pyaw jang, nawku hpung mung n pyaw ai, uhpung uhpawng mung n pyaw ai, i dai majaw, dinghku ngu ai gaw grai ahkyak ai, ngu hpe anhte mu mada lu ai. Masha hkum shagu dinghku ngu kaw na hpang ai, ngu hpe tsun mayu hku re i. Dai ni dinghku ni n pyaw jang, anhte hpung, uhpung uhpawng mung pyaw na lam n nga ai, i, simsa na lam n nga ai. Dai ni mungkan kaw e, ndai zawn re na, n sim n sa byin ai lam mung, anhte dinghku kata kaw e, anhte n pyaw n ngawn ai lam ni law law a majaw, ndai zawn re lam ni byin pru nga ai, ngu hpe dai ni mu mada lu hku re i. Dinghku ngu ai hpe e, kadai shawng hpang da a ta, ngu hpe anhte Chyum laika kaw yu shaloi, Karai Kasang shawng hpang da ai, ngu hpe mu lu ai. Karai Kasang gaw e, shawng nnan shinggyim Adam hpe hpan ai. Hpan da shaloi e, shi gaw, lasha gaw langai hkrai sha nga na n mai ai a majaw, shi gaw manang ningrum tau rai nga ai Ewa hpe e, Karai Kasang gaw bai hpan da ya ai, ngu hpe e, dai kaw na dinghku ngu hpe hpang wa ai, ngu hpe anhte Chyum laika kaw mu mada lu hku re e. Ningpawt Ninghpang laika daw kaba 1 kaji 97 kaw na anhte hti yu shaloi gaw e, Karai Kasang gaw dai shi a hkrang sumla hte maren shinggyim masha hpe e hpan da wu ai. Shinggyim lasha hte shinggyim numsha hpe shi hpan da wu ai. Shaloi Karai Kasang gaw shan hpe shaman ya nna, Karai Kasang shan hpe tsun wu ai gaw, Nan kashu kasha shaprat nna, mayat maya wa mu, ga ting hpe jahpring nna, dai hpe up nga mu. Karai Kasang gaw dinghku ngu ai hpe e shawng nnan ndai hpang da ai ngu hpe anhte ndai gaw anhte mu mada lu hku re. Dinghku ngu ai ahkyak ai a majaw, Karai Kasang gaw e, Madu Yesu Hkristu hpe dinghku kaw shangai shaprat shangun ai ngu hpe anhte mu mada lu ai. Kaja nga yang shi a kasha shingtai e, chyoi pra ai Wenyi atsam hte e, Mari a kan kaw e na wum na sinbyin na shangai shaprat wa ai Madu Yesu Hkristu re ai rai timung, dinghku kata kaw e, Mari yan Yawsep a dinghku kaw e Madu Yesu Hkristu hpe shangai shaprat shangun ai hpe yu shaloi gaw, dinghku ngu ai gaw ahkyak ai ngu ai hpe anhte mu mada lu ai. Madu Yesu Hkristu mung shi dinghku dum nta masha lu ai ngu hpe anhte Chyum laika kaw mu mada lu hku re i. Bai na e, dai dinghku ngu hpe anhte yu shaloi gaw e, masha shagu a matu pyaw dik ai shara langai mi re ai ngu hpe e, tsun mayu hku re i, anhte kanau kasha langai mi ngai hpe san ai i, Sarama nang Japan mungdan gaw gara shara gaw pyaw dik rai nga na ngai hpe san ai. Ngai gaw du ai na sai re majaw, shi gaw du ai na n na shi hte i, nang gara gaw pyaw dik rai nga san ai shaloi, ngai gaw nta gaw pyaw dik re ai ngu tsun ai hte i, hpa majaw nga gara de sa wa timung nta gaw du ai she myit asan nga na, wora, hpa ngu na, gara de hkawm timung, yu hkawm chyai ni gaw grai pyaw nga ai rai timung, nta gaw du ai shaloi she myit alu nga, myit ashim nga zun zun nga na byin ai majaw i, ngai gaw nta gaw pyaw dik re ngu na ngai shi hpe shalai jat ai de hku tsun ai hte i, tsun mayu gaw masha hkum shagu gaw, tinang a dum nta ngu gaw e, pyaw dik re ai ngu hpe e mung da lu ai i. Rai timung da, ndai dum nta ngu ai gaw da, chye nga ai i, ni a matu gaw, mungkan ga a sumsing mungdan re ai da. Rai timung, n chye nga jang gaw, mungkan ga a ngarai mung re ai da, sumsing, ndai dinghku ngu ai gaw i. Dai majaw, dinghku ngu ai gaw e, anhte masha shagu gaw, pyaw ai hku na anhte nga mai ai ngu hpe e tsun mayu hku re i. Magam grai ba na wa ai shaloi, dum nta kaw she atsawm sha na wa hkring ra shaloi, ba ai lam ni yawng hkram ai mat ai i. Tinang a dum nta gaw tinang tsi lup hku lup nna, wang lu wang lang anhte lu nga ai i. Shinggan de anhte hku na grai ahpawng na nga hkawm ai shaloi grai myit hta e, n chyi n mu nga tim, dum nta kaw du wa shaloi gaw, grai pyaw hku na lu nga ai i. Tinang kam ai hku, tinang dum nta wa jang gaw, tinang kam ai kaw shara kaw kaleng na, kam ai shara kaw dung na, gara hku nga nga, tinang na myit hta re i. Tinang hka shing let nhkawn, ning rawn nhkawn na nga tim, tinang na myit, yup tung kaw kaw si na, tinang rawt sha na nga tim, tinang a nta, tinang myit re ai i. Dai majaw, dinghku ngu ai gaw, masha shagu a matu grai pyaw dik ai shara re langai mi rai nga ai, ngu hpe e tsun mayu hku re i. Anhte dum nta ngu kaw na, ndai nta kaw na pru mat wa ai hte e gaw, langai hkrai gaw, tinang a, ndai hpa ngu na, shari ngu na i, ndai dik hpe gun hkawm ra zang zang nga byin ai i. Ngai katut sha ga ai kalang mi, magam gun re shaloi, ngai gaw grai mani ja, mani yang mung i, grai ahpawng na n-gup, mi kaw na n-gup kaba kaw she, mung nyem grai mara na mani. Dai shaloi she, moi na, ndai asak kaba san ni gaw, dan re hpe nau n yu ra hku rai nga i, dan jang she, hpung sarama rai na gaw, da, magam gun nga na gaw, mani mu, dan na brang lang mani ai da, shari n rawng ai nga, kalang mi tsun katut ga hku rai nga i, mani pyi naw gaw, lut lut lat lat n lu mani ai i, tsun mayu gaw, nta kaw na li wa hte, nta gaw, hpa ngu na, kanu kawa hpe nga yang gaw, kam ai hku nga na mai nga, nta kaw na jang gaw, li wa hte gaw, hpung sarama nga lit wa mi gun hkawm ai zawn nga le, grai ba ai zawn nga le, myit hta, grai myit chyin chyat ai hku nga, ngai hpung sarama n kam raw dai langai nga raw mai ye, hpa sha tim tsun lu dai ye, kalang mi mung, dum su sa kawt let she, sara zaw hkun gaw ye, kyu hpyi sa ga na she ngai gaw, palawng rai na de n nga sai gaw, sapu shat hte she, sa na she, taw gaw jaw she, mungga htawn nga na she, dai ngai hpe dai hku tsun ai she. Dai hpa lajang na lam n nga ai kalang ta she, woi mu na she, ngai hpe mungga sa htawn shangun ai, sapu shat de mungga sa htawn ai, nta ngai gaw. Ngu dai hte she, hpung sarama she nga da, dan re palawng hku na mungga htawn ai da. Mungga hpa htawn ai re pyi madat ai law, dai ngai hpa hpun ai hpe yu taw nga ai ye. Dai majaw, hpa gaw n rit i shadum ai hpe gaw, myit a mung na i, chyeju dum ai rai timung, tsun mayu gaw, lit grai li ai zawn zawn nga. Dai majaw ngai tsun ai, chye, ndai hpung sarama ngu hpe ngai lawan sharawt kawp yu sai ngu na ngai i, dai hku na tsun ga ye. Kadai rai timung, anhte langai hkrai tim dai hku re ai, nta kaw na pru wa sai hte gaw, ga sara, hpung up sara mung, shi a hpung up sara hpe shari hpe gun na gun hkawm ra ye. Langai hkrai kaning re ai aya shi aya hkam mung, shi a dai arawng aya hpe shi gun na hkawm ra shaloi gaw, hpa ngu na, grai lit li ai zawn zawn nga byin ai. Rai timung, dai hpe mahkra hpe lu raw gaw, dum nta kaw sha re i, nta kaw du shaloi gaw, tinang kam ai hku lu nga ai, pyaw pyaw lu nga ai e, kadai hpe kadai hpa tsun na mung n tsang nga ai e, ndai zawn re lam hpe anhte mung da lu hku re ai, dai majaw, dum nta ngu ai gaw, i anhte grai pyaw ai shara langai mi re ai. Matut na e, anhte Wunpawng sha ni hta e, anhte shada da, anhte gaw grai hku hkau ai shaloi e, grai hku hkau ai hpe anhte gaw dinghku masha langai hku ngu na, anhte galoi mung ga shadawn hku na anhte tsun chye. Kaja wa mung anhte moi hkan e, anhte mare hkan e rau nga wa, anhte nta langai hku nga wa ga ai, nta lu nta, ndai, lahta nta lu nta nga na dai hku na anhte nga na, anhte grai chye tsun ga ai. Dai gaw anhte a ahkying gumdin ai lam e, dinghku hte shabung da ai ngu hpe mu da lu hku re e. Dai majaw anhte shada shachyen shaga hkat ai shaloi pyi naw gaw, anhte daw ang ai hku na anhte shachyen ai shaloi myit hta e grai alung nga e, dinghku masha langai zawn nga hta hkam sha ai. Ga shadawn anhte shada da shachyen shaga ai, moi ngai ndai Japan sa wa na ahkying aten hta sara hkyen naw tan yung gaw, ngai hpe shawng e kalang sa ga shaloi, kadai galaw ya, kadai shaga e nga, Sama Ja Seng shaga, Sama Ja Seng galaw ya ra nga, de hpang ai shi de bai sa shaloi, tan yung ngai bai sa, Sama Ja Seng de hpa baw daw ai i nga na ngai bai sa na i. Dai hku nga shaloi ngai pyi hpa n chye tsun she, sara ma de, ja seng ni mung e mu ma mu ga, dai shaloi kalang hpa mu ga de e. Dai she, sara hkyen na hkaw tsun ai nga ai. Anhte Jinghpaw amyu ni gaw da yang, amyu hkrai re da, amyu hkrai re, amyu mali sha nga da. Nga na she shi gaw dai nan ngu na wa hkrai she, yawng amyu taw, amyu taw ngai mung nga Jinghpaw ni, yawng amyu hkrai re nga na she dai hku tsun ai. Wora hpa n chye san ma de si ma de ye. Dai majaw, anhte Jinghpaw ni dai hpe wa grai hpa mung nai manu shadan ai de ye. Jinghku langai hkum, anhte langai grai hkum tsup ai hku na anhte nga ni rai majaw, gara hku shachyen shaga dat timung, hpa mung nai, maga mi hku na maga mi hku daw daw nga li ai. Sasa mu wa n nga taw nga ai. Ndai gaw anhte jinghku langai hku na anhte nga ai amyu sha ni anhte rai nga ga ai e. Dai majaw, anhte shachyen shaga nna e, hpa mung na, daw ang ai hku shaga hkat ai shaloi myit hta grai alum nga byin ai e. Ga shadawn mying gra gra nga na shaga hkat ai hta e, tinang kaning ang ai wa hpe kaning e, kani ang wa hpe kani, kamoi ang wa hpe kamoi nga na, anhte hku na daw ang ai hku na shaga hkat ai shaloi gaw, myit hta grau nna, grai lum ai tsun nga, hkam sha ai ngu hpe mu mada lu ai. Dai gaw anhte jinghku masha langai hku na, anhte amyu sha ni gaw nga ai re majaw, ndai tsun ai lam, anhte hta e, ndai ni lam ni nga ai ngu hpe mu mada lu hku re. Matut na e, jinghku ngu ai gaw e, jinghku ngu ai hta e, anhte jinghku masha ni kanu kawa, kaji kawoi, kashu kasha ndai na anhte nga ai, hkum hkum tsup tsup rai na anhte nga ai e. Dai hta e, anhte dai ni yu ai shaloi gaw e, anhte kashu kasha ni hpe shaprat ai, kashu kasha ni hpe jahpan ai mung, ndai dinghku kata gaw re ai. Dai ni anhte Japan mungdan gaw yu shaloi e, anhte kashu kasha ni, Japan mungdan gaw shangai ai kashu kasha ni hpe anhte yu dat ai shaloi gaw e, dai ni anhte dinghku kata gaw e, kanu kawa ni grai ahkyak taw nga sai ngu hpe e, tsun mayu hku re. Anhte buga gaw re shaloi chyawm ai gaw e, nta wa na pru wa hte tim anhte a ga e, anhte a rawt alai sha re taw nga. Ya, dai gaw, anhte nta wa na pru wa hte gaw, anhte hte amyu n bung ai e, ga n bung ai lapran gaw anhte nga taw re majaw, dai ni anhte dinghku kata gaw anhte ma ni hpe anhte ram ram na anhte n lu dawk bang n lu sharin yang gaw, anhte hku na ndai ma ni a shawng lam hpe anhte grai myit tsang hkrai re ngu hpe tsun mayu hku re. Dai majaw, ma ni hpe shaprat, ma ni hpe ndai shalet na e, ma ni hpe shakung jahpan na gaw, ndai dinghku gaw madung rai nga ai. Dai ni tsawra ai kanu kawa ni hpe e, dai ni ndai gaw kanu kawa ni grai law wa sai i, ndai gaw, dinghku de na kashu kasha shaprat na, kashu kasha hte re ni, anhte grai law wa sai. Dai ni anhte grau nna lit kaba ni rai wa sai. Dinghku a, anhte a dinghku gaw grau na kaba mat wa sai e. Ndai kashu kasha ni kaw na matut na ga anhte grau na kaba mat wa na rai nga. Dai shaloi, ndai ma ni hpe anhte atsawm sha anhte kanu kawa ni hku na n lu lam madun, nta gaw anhte atsawm n lu dawk bang jang gaw, anhte ma ni matu anhte shawng lam hpe anhte myit tsang ra ai. Ya, ndai ntsa hta gaw sharin ai naw sharin nga ma ni gaw, Jinghpaw ga hpe atsawm naw chye tsun ai. Htaw kaba ni Jinghpaw ga tsun yang hpa n chye na mat sai e. Tsun yu gaw, dai ni anhte nta gaw kanu kawa ni hku na anhte amyu ga, anhte amyu ru sai hpe, anhte kanu kawa ni sha n sharin ya jang, pru wa hte gaw Japan ga sha rai sai, Japan arawn alai sha rai mat sai le ye. Dai re majaw, anhte amyu hpe e, anhte a ru sai, anhte a npawt nhpang hpe e, anhte kanu kawa ni hku na sha dinghku kaw n ganden ya yang, ndai ma ni gaw gara hku na mung n chye wa na re e. Japan ga hpe laksan nta gaw n sharin ya ga nang ai gaw, ndai gaw na ja wa tsun mayu hku re e. Ya dai ni, nta gaw ma ni hpe Japan ga, Japan ga gaw anhte n sharin ya, pyi chyeju dum ra Japan ni hpe, hpang jawng a pru wa de Japan ga sha rai taw nga, Japan ga jawng sa de gaw ma de gaw, Jinghpaw ga nan pru wa sai Japan ga sha rai. Dai gaw nta gaw kanu kawa ni hpe Japan ga hpe shaga yang gaw, ma de gaw gara hku na hte Jinghpaw ga chye wa na lam n nga sai. Sai shaloi she, Sunday school wa atsawm n sharin ya ai kun, i, gara hku rai kun nga hku bai rai wa, Sunday school wa ban da kalang ga sharin ai rai, dai gaw pyi na yi hkum sha sharin ai e. Dai majaw kanu kawa ni pyi naw nta gaw ayan nga taw nga ni pyi n lu ga ai ga hpe anhte na yi hkum ni gara hku na Sunday school sha ma ni n lu sharin ya ai e. Dai majaw, dai ni kanu kawa ni aja awa tsun mayu gaw e, kashu kasha ni hpe, anhte gaw kaning re ai amyu ni re ai, anhte a amyu ru sai gaw kaning re re ai, anhte gaw gara hku na nga pra wa ni re ngu hpe, dai ni anhte kashu kasha ni hpe sharin ya na, ndai shara gaw anhte a ahkyak dik rai nga ai, dinghku kata gaw re ngu hpe dai ni aja awa tsun mayu hku re. Japan ga n ahkyak ai ngu na ngai tsun mayu n re ai, Japan ga ahkyak ai, Japan myu masha ni hpe e, sasana galaw na matu, Japan ga gaw ahkyak dik re ai. Japan ga n chye, gara hku na sasana n lu galaw, Japan ni a ra ai n chye, anhte gara hku na Japan ni hpe sasana n lu galaw e. Rai timung, tsun mayu gaw, Hkristu anhte ru n jung ai sha, ntsa lam sha, anhte kaba taw jang, hkri sha bawng mat na re e. Ru jung na she, ndai ju, ru atsawm sha ngang ngang kang kang jung na she ntsa de rawt kaba wa hku rai jang she e, mai na re i. Anhte amyu ga, anhte amyu ru sai hpe pyi, anhte atsawm n chye sha, ndai amyu hta ni anhte sasana magam bungli galaw ga ma, anhte gara hku sa galaw na i. Dai majaw, dai ni, anhte ya ngai ting Japan ga n chye majaw, ngai grai tsun ga nga yang, grai n rai dum ai le i. Hpa majaw, amu hkan e grai tsun dan mayu taw nga, anhte amyu na lam ya majan byin taw nga lam, grai tsun dan mayu ai. Anhte makam masham lam hpe i, shat sha nhtoi kyu hpyi, hpa majaw hpyi nga san ai, dai hpe ngai tsun ya chye na hpa ngai n chye tsun dan ai zawn re ai i. Tsun mayu gaw, ga n chye ai majaw pyi na manghkang rai nga ndai i. Atsawm sha, tinang chye taw nga ai hpe pyi manau wa hpe chye na hkra n lu tsun dan ai. Dai majaw Japan ga mung grai ahkyak ai. I, grai ahkyak ai. Ndai amyu mungdan kaw nga na, ndai amyu masha ni hpe anhte sasana lu galaw na matu gaw, ndai amyu ga hpe anhte chye ra ai. Dai ni anhte kashu kasha ni ndai gaw anhte grai hkum tsup taw nga sai. Anhte kashu kasha ni gaw ra ai gaw, i, anhte amyu ru sai, anhte gaw kaning rai kaw na npawt hpang wa ni re ngu ai hpe e, anhte dinghku kaw e, anhte kanu kawa ni, atsawm sha ma ni hpe e, lu sharin achyin ya jang gaw, anhte a matu grau nna, anhte dinghku gaw rajak galu kaba wa ai, shimlum ai dinghku ni rai na re ngu na tsun yu hku re i. Dai ni, shimlum ai dinghku ngu hta e, ngai langai hku na e hpa tsun yu ta nga yang, nambat langai hku na gaw i, dinghku masha ni langai hte langai, sadi, shada da i, sadi dung chye na hkat ai e, mara dat hkat ra ai, ngu hpe mu mada lu ai. Dinghku ngu ai gaw e, shani shagu manghkang amyu myu pru ai shara re ai e, amyu myu hpe e, manghkang amyu myu hpe e, hparan ra taw nga ai shara langai mung rai nga ai e. Hpa majaw nga yang, dinghku langai byin na matu ngu gaw, n bung ai masha lahkawng e hpe pawng na byin wa ai majaw, ya dai ni anhte kanu kawa langai kaw na shangai wa ai, kahpu kanau jaw rin byin gaw, akyang n bung ai, ra ai n bung hkat ai e. Dai majaw, ndai dinghku laga ga kaw na marai lahkawng hpe pawng da na she byin wa ai ngu ndai dinghku gaw, shada pri nyen ai ngu na gaw grai yak na re e. Dai re majaw, ndai shada da grai chye na hkat ai sha n rai yang gaw e, dinghku ngu ai pyaw na matu gaw grai yak ai e. Ndai zawn e, shada da n-gun hpa bawng na, a ni hte e, a ta hte mung nga ai, langai hte langai a, ndai gawng kya lam ni hpe e, grai chye na hkat na, dai hpe e, grai, shada da bai machyi shadaw hkat yang chyu sha, ndai anhte a dinghku ngu ni gaw shimlum ai dinghku byin na re. Dai ni, ndan re hpe e hpang da rai jaw, dai ni anhte Hkristan ni a, Hkristan dinghku ngu gaw grau hpang a ta nga yang, Karai Kasang a man, masha man gaw ga shaka na e, ga shaka na ngu ai hpe anhte Hkristan ni galaw ai. Dai gaw anhte a matu grai na mai kaja ai e. Dai laga amyu ni hku nga jang, makam n nga ni nga jang gaw, rum hkan e mat htu gaw jang ngut mat sai e. Rai timung, dai ni anhte gaw, ndai Karai Kasang a man gaw e ga shaka la ngu ndai gaw, gade mi madu jan du wa, gade n chyu hkat timung, gade mi ga law hkat yang ga law hkat, n mai hka ai ngu ai ndai hpa majaw nga Karai Kasang hpe hkrit ra ai masha law law a man, shawa man gaw e hkungran ga shaka la da sai re majaw, ndai lam hpe anhte Hkristan dinghku ngu ni gaw, ndai lam hpe dinghku hpe hpang wa re majaw, e anhte gaw e dinghku hka ai ngu ni gaw, loi loi hte ram ram n lu hkam sharang ai lam ni sha n rai jang gaw, anhte Hkristan ni gaw ndai zawn re n nga ai gaw, grai re na Hkristu, Madu Yesu Hkristu a anhte hpe machyum tsun da ai, tsawra myit a majaw re ai ngu hpe e, dai ni tsun mayu hku re i. Dai majaw, anhte shimlum ai dinghku langai mi byin tai lu na matu gaw, anhte kun hku dum nta masha ni shada da grai chye na hkat na, shada da mara dat hkat na, shada da sadi dung ai lam gaw madung re ngu na tsun mayu hku re i. Nambat lahkawng hku na e, tsawra myit hta madung dat ai dinghku rai yang chyu sha shimlum ai dinghku rai na re i. Anhte myi kahti galai kaw mahti lai mawa sai. Tsawra myit ngu ai gaw e, sumnu sumdi ai e, hkam sharang ai e. Tsawra myit gaw e, Karai Kasang nan tsawra myit re nga na anhte Chyum laika kaw mu da lu ai e. Dai majaw, tsawra myit hte n hpang ai dinghku gaw, gara hku na mung shimlum ai dinghku, ngwipyaw ai dinghku n byin tai lu na re e. Karai Kasang shi nan tsawra myit re ai majaw, tsawra myit hte hpang da ai dinghku ngu ai gaw grai ahkyak nga ai, ngu hpe e, mu da lu ai. Dai ni dinghku nkau mi hpe yu shaloi gaw, e, anhte dinghku nkau mi ja gumhpraw, tsawra myit hpe madung dat ai, ja gumhpraw hpe madung dat mat wa ai dinghku tsun re ni e, amyu myu rai na, dinghku hta n pyaw n mawn ai lam ni byin ai hku re e. Dinghku kawa ni ja gumhpraw tam ai nga na e, amyu myu laga, amyu myu bai tam shalaw mat wa re lam ni a majaw, dinghku hta n pyaw ai lam ni byin mat wa ai e. Kanu num ni mung dai hte maren, ja gumhpraw hpe sha madung dat mat wa shaloi gaw, dinghku hta kashu kasha ni hpe e anhte atsawm n lu sharin chyin ai lam ni, atsawm n lu yu ai lam ni, dinghku a lit hpe hprai lam ni law law anhte hta byin chye ga ai. Ndai laika buk langai mi kaw hti hkrup ai e, ndai America mungdan kaw da hpyi ndai, ndai dinghku hka ai a 90 madang, tsa lam shadang 90 gaw ndai ja gumhpraw manghkang a majaw, dinghku ni hka ai nga hpe anhte mu da lu hku re i. Ndai mungdan asuya shanhte a ndai tawk sawn sagawn ai lam hta e, mungdan a gumhpraw malawng maga gaw da ndai arung arai mari ai a majaw, arung arai mari ai kaw e ma ai re nga hpe e, anhte mu hti lu hku re i. Dai majaw, dai ni ja gumhpraw kaw madung dat mu ai shaloi gaw, anhte dinghku ni hta e tsawra myit ngu ai hkye mat wa ai hpe anhte mu da lu ai i. Laika langai mi kaw gaw i, ndai chyinghka lam hku na da, ndai matsan ai ngu ai, singye dawk hkat chying ngu ai, shang wa shaloi gaw da, ndai hpa ngu na, padin bau hku na gaw i, ndai tsawra myit ngu gaw, pru mat wa ai da. Rai tim, dai ni, ndai ga hpe ngai bai myit yu shaloi gaw, anhte Wunpawng sha ni hte gaw, hpa ngu na, nhtang hku bai rai nga ai ngu na mu da. Hpa majaw, anhte amyu ni gaw, lu su ai dan hpe anhte n lu hkam ai ngu hpe mu da lu ai. Matsan ai shaloi gaw naw pyaw ai. Lu su wa jang anhte hkri manghkang grai law wa ai. Dai ni, anhte buga de nga nang chye i, lu seng lau ba ni nga jang, gumhpraw lu magang, num kaji shalaw magang, pyaw hpa law magang, dinghku gaw n ru n ra le i, dan e na byin wa chye. Dai majaw, anhte Wunpawng sha ni gaw i, matsan ai dan gaw naw lu hkam nga ai, matsan ai shaloi gaw, hpa sha tim dinghku masha ni hkum hkum ra ra rai na i, hpa hpe sha tim naw, dai hku na naw, sha, mai n mu tim grau sha naw naw, lu sha tim naw nga. Dai ja gumhpraw lu wa jang she, kashu kasha ni, kashu kasha ni chye hku, kanu kawa, kanu kawa chye hku na she e, dinghku hta e, n pyaw ai lam ni law law byin wa ai, ngu hpe mu da lu ai i. Ngai ndai lam hte seng na e, anhte kaja wa nan tat byin ai, anhte buga gaw e, ndai dinghku nta madu wa gaw, gumhpraw tam nga na she, hkaw mawt wa i, hkaw mawt wa shaloi she, hpang e shiga na gaw, dai nta madu wa she, laga num kaji tam ai nga na shiga na wa. Na wa shaloi she, ndai nta madu jan ngu na gaw i, ma naw kaji ai, asak nga ni kru ning naw re ma hpe she, numsha hpe, grai tsawm ai numsha hpe, gawoi dwi, myi atsawm ngu gawoi dwi hte tawn kau da na shi, dai madu wa gaw hkan nang mat wa i. Hkan nang mat wa shaloi gaw, ndai ma gaw, machyi ai i, machyi shaloi gawoi dwi, n kung n kang rai gawoi dwi ya tawn da i, kanu madu jan mung dai madu wa gaw hkan nang nga na shing de sham rai mat sai gaw i. Shaloi she, anhte magam gun yung kawan gaw kawan tim ayan na dai de, hpang na hpung kai kaba jang, n lu du mat wa shaloi gaw, hpang ai gaw ma n nga mat sai nga shiga du wa i. Dai shaloi, gawoi dwi sha nga taw, ma gaw machyi na n nga mat ai i, grai myit n pyaw hpa byin ai. Hpang ai dinghku de mung n grin ai i. Tsun mayu gaw, kanu yan kawa manghkang a majaw, hpa mara n nga ma langai mi asak sum ra ai i. Ndai hpe yu shaloi gaw, dai ni anhte kanu kawa ni grai myit yu hpa rai nga ai. Ja gumhpraw n ahkyak ai ngu na ngai n tsun ai i. Ja gumhpraw ahkyak ai. Ram daw i, tinang a galoi mung, hpa ngu na i, grai na law hpa myit marin hte anhte tam ai shaloi gaw, nhtang de anhte a matu ndai gaw, nhtang de dinghku a matu dingbai dingna byin wa ai ngu hpe e tsun mayu hku re. Dai majaw, dinghku hta e tsawra myit, gade mi matsan yang matsan, gara hku myit n pyaw yang n pyaw, shada da tsawra myit hte e gaw de ai dinghku gaw, shing lum ai dinghku byin tai na re i. Moi, ngai kaba wa shaloi, nye wa gaw, galoi mung anau ni hpe e shat sha shaloi, arau sha shangun ai e, galoi mung jahka na, lala anhte nta masha law jang, ma ni san san sha ai, masha kaba ni san san sha nga dan e, lala byin chye tim, anhte wa gaw, masha law yang shi, shi gaw laksama re majaw e, saboi kaba shachyaw, anhte nta na shat sha saboi grai kaba ai e. Kaja yang, jap htu sha re, sha bai sin jap htu sha re, rai tim, nta masha gade nga yang gade mahkra nan dai saboi gaw htum ra ai e, dai hku woi sha, shat sha shaloi she, tsun mayu ni mahkra dai hku, nta masha ni mahkra lu hkrum ai gaw dai shaloi she re, laga de nga jawng sa ni, jawng sa, chyu shin law hpa law na, bungli sa ni sa dai hku na, i grai bra ai, ndai shat sha taw nga ten hta she, yawng wa hkrum ai majaw, shat sha ngu hpe rau sha, dai gaw pyi naw gade sha nga bai, bai, dai hku, hpa ngu na i, akyang byin mat ai le i, nye sha nga kadai sa dung ya n ra ai wa dai hku le, dan na shat sha saboi gaw pyi dai hku na, woi sha i, hpa majaw nga, yawng hkrum na sha gaw, sha mai ngu tim, sha mai mung n law ai rai timung, yawng sha hpe gaw law ai le i, garan mat jang she n law ai le i, Edison rai lam nga. Dai majaw, dai langai galoi shagu woi galaw hpe ngai ya hkram sing ai i. Ai na, shana yup yup shi ai hpe e, galoi shagu nta masha n hkum yang kyu n woi hpyi ai. Htaw nye kahpu gai mai langai mi nga, shi wang hkawng taw nga i, shi sha n du wa dingsa kyu n woi hpyi taw, yup yu taw sai ni gaw, ating kyu n woi hpyi ai i. E dai zawn re, lam ni hpe woi galaw wa hpe yu shaloi gaw, dai ni myit yu shaloi, grai mai kaja magam lu rai nga ai, ngu hpe mu da ai i. Dai ni anhte dinghku sha ya ndai Japan gaw chye grau, yawng amu ba shi na yup tung yup hka she wa, dinghku sha ni rau sha hkrum lu na, kanu kawa ni hte kasha ni rau lu hkrum na ngu gaw, grai yak ai le i. Rai timung, anhte lu ai ahkying aten hpe, ndai Japan gaw anhte kasi la hpa langai mi hpa nga da nga yang, Japan masha ni kaje amu kyin yang kyin, shanhte na amu shakut ai shanhte sha nga, anhte amu shakut ai ngu hpa pyi n rai shi nga i. Japan ni gade mu shagu dai gaw, anhte mu mada e. Rai timung, kashu kasha ni hpe shanhte grai shagu, shanhte rau ai shani e, ma ni hpe, kanu yan wa lahkawng yan, shara ra de woi sa na e, woi pyaw ai e, ma ni hpe e, dai hku na tsawra madun ya ai e, dai hpe mu mada shaloi gaw, grai kasi la ging ai, ngu hpe mu mada lu ai e. Dai ni, kaji ten hta e, anhte hkam la ai, kanu kawa ni hku na tsawra myit madun ai lam gaw, kaba di galoi malap ai, anhte langai hkrai ting hkam la yu na re e, galoi malap ai e, dai majaw, anhte kashu kasha ni hpe anhte kanu kawa ni ahkying aten jaw na, ndai zawn re, galaw ai lam gaw, dai ni anhte ndai kaw nga ai kanu kawa ni yawng grai rai na galaw ging ai lam rai nga ai, ngu na e tsun yu hku re. Hpang jahtum nambat masum hku na gaw, Hkristu up ai dinghku, dai ni madung gaw, anhte dinghku ngu gaw, Hkristu kaw na hpang ai dinghku, Karai Kasang hpang da ai dinghku re, dinghku ngu ai Hkristu kaw n hpang ai dinghku re yang gaw, dai ni mi anhte hti lai mu wa sai, chyum ga hte maren, grin ai dinghku gara hku na mung anhte n mai byin na re i. Satan gaw da, anhte shinggyim masha ni hpe galoi mung shi gaw, gara hku gunglau na ngu hpe galoi mung yu taw nga, galoi mung maja taw nga i. Luka laika daw kaba 11 kaji 24 gaw i, anhte hti yu shaloi gaw i, kaji 24, 25 gaw, dai nsen ai nat gaw da, masha hta na pru nhtawm da, kraw hkun ai shara hkan e hkawm sa wa nna, simsa na shara tam nga ai. N mu u jang, ngai pru kau da se ai nta de, ngai bai nhtang wa na, wa na nngai, nga ai. Bai du wa yu yang, dai nta gaw asan awan ye kau nna, mawn da nga la ai hpe mu wu ai. Shaloi shi nhtang sa nna, shi hta grau n hkru ai nat sanit shaga wa nhtawm, shanhte shang nna, dai yang e n nga nga ma ai. Dai rai nna, dai masha a hpang de na nsam gaw, shawng de na hta grau ru wa lu ai, ngu nna tsun wu ai. Tsun mayu gaw, dai ni anhte dinghku kata hta tim, Madu Yesu Hkristu hpe anhte shara n jaw shaloi gaw, dai ni Satan shang na aloi sha re i, aloi sha re ai, dai majaw, makawp maga ngu ai, anhte a makawp shingwang ngu ai, anhte n-gaw ngu ai ndai Madu Yesu Hkristu n nga ai dinghku rai yang gaw, anhte Satan wa hku na anhte hpe gumlau na matu aloi sha rai nga ai, ngu hpe e, ndai mungga gaw anhte mu mada lu re i. Mahte laika daw kaba 7 kaji 24, 25 gaw timung, ndai nye a ga na nna hkan galaw ai wa kadai mung, tinang a nta hpe lunghkrung ntsa e gap da ai hpaji rawng ai wa hte bung nga ai. Dai marang htu nna hka tung wa ai hte nbung bung wa nna, dai nta hpe ahtu timung, lunghkrung ntsa e gaw da nga ai majaw, n kadawng lu ai. Madu Yesu Hkristu ngu ai lunghkrung ntsa gaw anhte dum nta hpe gaw da shaloi gaw, kaning re nbung lu lu kaba wa timung, ndai nta gaw ngang grin na re nga hpe ndai chyum ga gaw anhte mu mada lu hku re i. Madu Yesu Hkristu sape sanit shi hpe shi ndai sasana magam bungli de shi machyen chye na matu shi shangun dat ai shaloi, Luka laika daw kaba 10 kaji 5, 6 gaw i, gara nta hta mung nanhte shang myit yang, dai nta ngwipyaw nga u ga, ngu nna shawng tsun mu. Dai nta hta ngwipyaw ai a kasha ngu ai, nga ai rai yang gaw, da, nanhte a shangwi shapyaw ai dai wa a ntsa e nga nga na ra ai. N nga ai rai yang gaw, n nga ai rai yang gaw, dai gaw nanhte hpang de bai nhtang wa na ra ai. Dai ni, dinghku kata gaw e, anhte shang wa shaloi, anhte ndai nta nnan dingshawng shang ai, anhte galoi mung dai chyum ga hpe hpung sara ni hti ai hpe anhte mu mada lu e. Dai dum nta gaw anhte shaman ga tsun ai e. Dai dum nta gaw ngwipyaw simsa ai Madu Yesu Hkristu n nga ai rai yang, dai shaman ga gaw tinang kaw bai nhtang wa na i, dai dum nta gaw n dik wa ai ngu hpe tsun mayu hku re i. Dai majaw, dai ni kun hku dum nta hkan e Madu Yesu Hkristu ngu ai Madu n nga ai rai yang, anhte dinghku ni simsa ai ngwipyaw ai lam n lu nga ai ngu hpe ndai chyum ga gaw anhte mu mada lu ai. Dai majaw, Hkristan dinghku shagu hta e Madu Yesu Hkristu gaw chyinghka akawp nga ai, shang na matu ahkang hpyi nga ai. Dai ni anhte Hkristan dinghku langai hkrai hta e Madu Yesu Hkristu hpe e shara jaw ai ni anhte tai ga, chyinghka hpaw ya ga, ndai hpe e ngai hpang jahtum ga, shadawn langai mi hte e hpungdim mayu hku re e, kalang mi na nta langai mi gaw e da, ndai nta madu jan hte nta madu wa, grai nga na ga law hkat taw nga hku rai nga, ga law hkat taw nga, dai ga law ai nsen gaw shinggan kaw na grai na taw nga, dai hpe she ndai hpung up sara langai mi gaw na na she dai nta na manghkang hpe hparan ya na ngu na shi gaw dai nta de sa ai da. Sa na chyinghka sa akawk, gade sa akawk tim chyinghka n hpaw kata gaw masha gaw ga law hkat taw nga i. Ai, dai tim chyinghka n hpaw ya, kai na ga shi sa akawk ai, dai tim n hpaw ya ai da. N hpaw ya majaw shi mung akawk jin na wa ma ai da. Dai taw mara mi na shaloi she dai nta madu wa gaw hpa tsun na ta nga ai she, Sara e an la ga law hkat ai shaloi, sara hpe grai dum kau sai i, sara sa wa jang gaw, an la manghkang i, prai mat na wa, an la manghkang i, hparan kau ya lu na re wa, ngu na, sara hpe grai marit kau sai, ngu na, tsun ai da. Dai shaloi she, ndai hpung sara wa gaw, ngai sa ai i, dai nta shawa grai na hkra ngai sa kawp ai, rai timung, kadai mung chyinghka n hpaw yang chyawm ngai wa mat dai, ngu na tsun ai da. Dai shaloi dai nta madu wa hpa tsun ai i yang she, "Aw, dai shaloi sa sara nang re i, ngai gaw, ndai nta lahka sa hpyi ai nta madu shadu na chyinghka n hpaw la re," ngu na tsun ai da i. Dai ni, anhte ni mung i, Yesu Hkristu chyinghka hpaw ai hpe anhte ni n re hku na anhte sawn shut kau na kun i, dai majaw, 2009 hta e, anhte gaw Madu Yesu Hkristu hpe chyinghka hpaw na, anhte dum nta gaw e galoi mung, Hkristan dinghku mung gaw Madu up ai dinghku re, Madu hpe galoi mung chyinghka hpaw let, anhte galoi mung hkap tau hkrum la ni rai yang sha, anhte dinghku ni gaw pyaw wa na re. Dai ni anhte KCPC nawku hpung, hpung dinghku langai mi rai sai i, grau nna shim lum ai dinghku byin tai wa lu na matu, ndai dinghku ngu ai, ndai KCPC ngu ai dinghku rajat galu kaba wa na matu, anhte Hkristan dinghku shagu, Hkristan dinghku shagu kaw na yu hkrat wa ai, hpung sha kaji kaba yawng hte gawde da sai re ai majaw, ndai hpung grau nna rajat galu kaba wa na matu, shim lum ai dinghku nawku hpung byin lu na matu gaw, anhte galoi mung langai hkrai, shada tsawra myit hte e, shada chye na hkat e, shada galoi mung shadum jahprang hkat e, Madu Yesu Hkristu ngu ai Madu kaw npawt tawn na ai, dai ni anhte hpung hpe matut na, gawde sa wa ga, shagu shaja sa wa ga, ngu na, Hkristan dinghku bat mungga hpe ndai jang ni hte htawng tsun hkum jaw hku re, yawng hpe grai chyeju sai law.